Mae eisiau deud llongyfarchiadau, nid unwaith, ond dwywaith wrth Rhian Griffiths fan hyn o lan Ddewi Brefi, felly llongyfarchiadau, achos mae gen ti ddwy distresgrif yn dy law. Be di hon i ddechrau? Wel, diolch yn fawr. Yr un cyntaf yma yw'r Gwobrau'r Myfyrwraig amaethyddol, Dr Richard Phillips, a oedd e rhwng doi coleg a prifysgol Prifysgol Aberystwyth a Coleg Gelliair. Ac i lle roedd ti yn y Prifysgol Aberystwyth, a rhaid fi wneud cyfweliad. A ie, nillio si. Pa fath o gyfweliad oedd o hyn? Wel, o'n gofyn yn biti be ni'n gwybod amdano amaeth ar y cyfan de, fe mor dwfwn ni'n deall yr diwydiantau. A wyt ti'n ferch fferm, be di dy gefndir di? Adre nawr ar ffarm Godro, felly digon o cefndir da fi yn y ffermio de. Be di'r ail distresgrif? A wedyn mae hwn am Myfyrwyr amaeth Aberystwyth y Flwyddyn de. Fi'n credu ar marciau a bethau eraill ni wedi gwneud yn y prifysgol yw hwn wedyn. Waw, felly ti wedi mynd ar... Ti'n clean sweep i chdi felly, tydi? Llongyfarchiadau yma, felly ti wedi graddio lenni hefyd? O'r oedd ddwetha. Wel, am gyfnod llwyddiannus i ti. Felly, beth sy'n nesaf i ti, Rhian? Wel, mae'r... wedi cael ei shortlisto i'r Farmers Weekly Myfyrwyr amaeth y Flwyddyn, felly mae hwnna'n mis Hydref nawr. A beth yw'r broses efo hwnnw? Fi wedi gwneud y cyfweliad yn barod, oedd hwnna yn intense iawn, so gobeithio croesi bysau iddo fe. Felly, pam nes ti benderfynu astudio amaethyddiaeth? Beth pam y cam yna? Just, gwisio gymaint o cariad da fi tua'r at y diwydiant a wedi cael ei tyfu lan y magu adre ar y ffarm Godro, felly oedd yn naturiol i fi moyn mynd mlaen â hynny. A beth ydi obeithio di wedyn dod nôl adre, ta ydy'r gorwelion yn ehangach na hynny? Wel, fi wedi cael swydd fel ymgynghorydd amaethyddol, so felly byddai'n dechrau hwnna yn mis Medi nawr. Ac yn lle mae hwnny? Yn Aberystwyth, mae swyddfa yn Aberystwyth. Felly, syth o'r coleg i'r gwaith felly, ardderchog, ond fydd yna gyfle i ddathlu chydig bach heno falle yn y sioe? Wel, gobeithio, fi rhaid, fi'n credu. Bydd. Wyt ti efo'r clybau ffermwyr ifanc o gwbl? Odw, fi'n rhan o'r clwb ffermwyr, ond dyn ni ddim wedi gwneud yn byd yn blwyddyn yma yn y sioe. Pa glwb wyt ti? Llan Brefi. O, wrth gwrs mae Llan Ddewi Brefi. Ond mae'n flwyddyn fawr lenni, 90, ydyn ni? Da chi'n neud rhywbeth i ddathlu hynny? Odyn mae mynd i fod dathliadau da ni fel clwb, ni'n 85 mlynedd y clwb un. So yn ymryn wedyn Aberystwyth, ni'n cael dathliadau nawr. Bydd dim byd o'n dathlu lenni felly? Na. Mae llongyfarchiadau calonog i ti cymofal o'r ddwy yna. Diolch yn fawr. Da iawn ti. Diolch.